Horas madihita saluna. Materi manang pokok bahasa ta di Borginon ima ulus, masalah ulus. Gorang do macam ni uluson, jala ulus adalah bagian dari perangkat pada daton ni halak Batak. Jadi dang boyon lupa manang dang boy dang dipakai untuk di paradaton. Jala pok pembahasata palartikion ima ulus mulagabe. Tu dia ro mampat neon buharo teknisna cara mangalean tuisiro pasahatonon dison nunga mangarade narsumberta opu depensialo do opu romora sinabariba la patarok ketu hita saluna asa denggama ta payutiut partikenon pasata ma tu bidang adat mau lihat Jadi horas madita peparanda puta raja silai sabungan siwalu turpuk namar haujan tu sila lagi nabolak. Hobar songoni dokon ni amat ketumum materita di sadario ima ulus mulagabe. Di hamua manami ditiki napasahaton ulus sapetua natoras di parboru tuboru do helana takas do adong hatana manang upasa nama dokon tubuh lak tubuh sikoru tubuh sanggar di parsopoan tubuh anak tubuh boru jala jekar-jekar di parngoluan ido upawasani natoras ni parboru manang simatuani panguli ditiki na pasaton ulus sapetua molonuang ino didokon ulus sela sasitong na ulus sapetua dui alani tangiang ni natoras ni borumulinon marang simatua ni anahi marpanangi marbinege ma tuhatta gabe-gabe ma boruna alani takas taboto molo di istilah di harap Batak di dokma manggora pamuro marang adong hatana asing nama dokon makuti hunik buasa di doksoni alana holan inat taido pe nama boto do akadongan na dang pola di boto si hatoro padowe. Jadi mau marukun abeha amanggora pamuro mana ngamakuti hudik hidup mau marukun late artinya nungabe gabe-gabean mau nunga 3 bulan usia perkawinan ni inatai di dokma makuti pagar usia kehamilan molo dung 3 bulan di dokma makuti pagar artinya nunga di boto si hatoropan nunga di boto si hatoropan nang gabi-gabian 3 bulan di dokma makuti pagar molo nunggap onom 1 bulan di dokma madagam haroan
Iya, managam harawan. Managam harawan berasal sen hata dasar tagam. Mula di bahasa Indonesia sarupama arti dohot mengharap. Iya, menanti, menunggu, haruan kedatangan. Ima. Jadi nasoma dihita adat Batak. Dung diboto si matuani anahon nau madagaparuan marhite-hite buah-buah ni boruna manang marhite-hite buah-buah ni helana tulahulana piterodo na sida mabuan si bubuanonna sona mga upa boruna najolo adong padohan meragam taringoton. Arong nama dokon mangirdak boru. Iya. Arong musemat dokon pasahat idahan pultak pagar. Adong nama dok. Adong musemat dokon pasahat ulos todi. Imaka istilah-istilah najolo dan pola ta persoal honi. Ale nung masuk hak Kristenon didok maun pasahat ulos mula gabe. Iya. Didok mon pasahat ulas mula gabe. Artinya gabe ma boruna dor helana. Jadi molo tarikon hagabeon didokon mulus mula gabe i sian parianak kodo dang arta. Ido se dokon hamoraun hagabeon asangapun kan hagabeon berarti sian keturunan. Marpaduma tu soal ima pasahat ulos mula gabe ala naunga marmula gabe boruna dohot helana. Ido latar belakangnya didokon ulos mula gabe. Ate abang ate? Ido. Nah, masuk mahita so dia tatanan manang acara pasahaton ulos mula gabe. Roma si matuana mabuan si boboronna mabuan deke mabuan si panganon hasoloman ni Brunei. Jala takas tu disukun ni. Ahado hasoloman mo boru. Salah kasu dokun. Asan dia marbugo Brunei non dina managam haruan. Diupa guarna. Songoni dohot ulus. Suku-suku nuangin isero parjolo pasahaton. Parburu itu pasahaton si pasahaton na manang para nagiro parjolo pasahaton si pasahaton na tu hula-hulana. Na duminggan di son parjolo ma hula-hulana pasahaton si pasahaton na tu boruna do tu helana baru ma dibalos para anak ate. Jadi di pasah ma deke
di pasahak ma dohot hasolomon ni si panganon hasolomon ni nyoboruno dong di pasaha to sude marhite-hite hata nauli naringgan baru ma di pasaha ulus holab borunay do di ulus yati dang dohot helanay nah tutunangin ulus na sungod dia masih pasahaton na ulus si pasahaton di son ima sada bintang maratur boy dua pangiring boy tolu ragiduk boy alay na paling record na aha ulus aha di Pangido Borunay budo mar Pangidoan Borunay molo di Pangido misalnya uluson ya imay Ipagido misalnya jenis ulosom maya manang sadom yaw ya dong imay jadi buido boron marpagido ku natorasna ulosaha nanay si jalon na ate hobar tu pagiduan ni boruna hobar tu pagiduan ni boruna ate hulak ko salay ulos si pasatonda boy bintang maratur boy pangiring boy ragido manang ulos na hobar tu pangiduan ni Borunay ate jadi molope torok ororan ni parborui holasada do ulus si pasaton ma dang boy sudi pasaton ulas akan namar-hamarangi manang na boruna ate holasada do ulus si pasaton na ima ulus mulagabi adong do tikina haduan haanggina do imotona nanay pasaton ulus tu nyon boruna do helanaw nate molo di acara na sorot do pasat ulus mulagabi holasada do ulus dang boy lobi jala di ulus sonon sia jolo dan sia pudi sia jolo si ubeo ni natay ya dan sia pudi dan sia abara sia jolo di uluson ate amangate dong sayo sude mulak mahula-hulana tu ingananna tu parhudulanna Roma pihak para anak pasaton turu-tuduni si panganon dosai di pasat turu-turu si panganon dibalos natoras di parboroma deke simudururur marite deke simudururur tu akka natorasna do akan marhamaranggi natoras ni helanao nate so nima tata urutanna dia na duminggan khusus na hita po para do putara ja sila sa bungan si walo turpok na marhaw ja ko sila lahina bolak jalatang tarpasiding ako ulaw si songonon jay kudo ulahonot tao ate hitaro na parjoloro molo hita selaku hula-hula molo dong pemadokon para gelegot tainon barborote madoko kami do raja nami parjoloro madapotok kamu edo bodo dengan dokoron alana harorami rison naneng pasaton ulus mulagabi ujula di pasat tami mau baru mau tahu dutiaka acara namangi hotar songonima alai dumingga do diamu amanami ate adalah sumber dalan acara ulus mulagabion jumolo jolonian di patupa acara songna kebaktian singkat sumalna deh di patupa acara kebaktian singkat mulubui
Saya acara kebaktian singkatong baru Muhammad Dalan. Tu acara pasat ulus mulagabe. Nah, tadi pertikian pasat ulus mulagabeon di parnakok-nakok ni matani hari. Bahasa songoni asa nakok persaulian dohot panggabian. Isa mabay ni ima tonani oputta si jolo-jolo tubu. Oputta Raja Jolo martukoto si ala gudi pinukan ni oputta na parjolo ni utone na parpudi ido inon. Jala basi kosongoni aksioma doi. Aksioma artinya suatu kenyataan yang tidak perlu dibuktikan kebenarannya. Ba ima nadinggan, ima tai huton. Idoi ate. Dan pola debat torotai. Kalau memang itu tonaon yang berupa aksioma. Aksioma labaranna suatu keputusan atau suatu kesimpulan yang tidak perlu dibuktikan kebenarannya. Rata songonima nabui ni patorang taringot ulos mulagabion na perlu dison ima tahapan-tahapan na dohot akaguar-guar ni kondisi ni inainon di na manggora panguro song-song ni na muse aka ulos jenis-jenis ni ragam ringurus na si pasatotta tu ina na sedang madagam harwaniate tari marahin na rohaku na perlu penegasan terlebih di hita paparanda puta Raja Silesa bangun solo turpuk na marhoja ku sila lahi na bolak asa unang mga katakat na gabi acuam mau dihitaw jala hulak kusal naik damboy terpasining ulaut tanah sono ikut doa patta onggodang ulaut dehita sendiri mungkin di anggita mungkin di hahatta mungkin di hobbar jabutta ate dihamuak kamanami imarana boleh patoran kami secara singkat ima di acara pasat ulus mulagabe ate tungadong nareng manang na orang takas di pada orang yang nami partikiano di pasatay matuhamu ate adong nareng sisukono muna iya mulai deh mak mau lihat mah digurui nak kalian itu nga payudutami do dengan dari waktu materi ini bahasa tar ima ulus mulagabe iya jadi nah para sisukunokku nak kalian walau sebagai kewajiban nih orang tua membayar ulus do deke iya jadi walau songon hela ni omma para anak oh wajib walau kau mabais tu simpangano tu hula-hula na inama wajib dong iya enggak inama suku-suku ni alana pengalamanku uba teki buruk tau mah yo dapala auro ko dapala rawat tahun niku buru pada dengan iya jadi keharusan dong mana buharo mulai deh mah jadi mau lihat ya mate mau taringot inon narohaku dos niroha antara pihak asuhuton na dua belah pihak doi so kamu nak kiningani kan na jelas samu madukon dan pola repot tamu agak situasi dok kondisi rabata tikino masa pandemi rate itu kan situasional doi kan ya situasional deh. Yang gak sasitong na melalui ngaro hula-hula madapoton berura pasti do patu pauna nasumatusi ima si panganon na bertudu-tudu itu somal na itu na somal ima na normal na ate balosan ni parburu man non do dekena jalan nunga di para di hiabe no rai naro aku
Jadi mau taringon di dokon yang mata ketua ina kiningan na adong lurus di rohamuna. Na hamuno mangorai dan hidup. Na yorai hamuno lapatan na menang pola hamu asal memardalan ima ulus mula gebeyon idokan iya dan jadi masalah ya. Ay gudang laut terus di rumah si benasal. Ido ada tiga ido nuai. Ido ale molo somarna dokon si kebalason dari non. Ido ali ini inon. Jala dang insidentil pelaksanaan nih. Nang jumulo marbuah-buah do. Marbuah-buah do pihak hula-hula inon tu pihak paranak yari hasaon Roma hami pasahaton ulus mulagabi. Tutunangin na sida pe mangara do diskusi do inon. Akan nama donga tubuh, nama donga sahuta pasti do songo dia do bainota nang rohula-hula ta sosonon patu paun sonon inda siko bainota na denggan soni do kan terkecuali hudok konekingan ni adong dos roha kan idon wangin nama naluk don wangin rohani yang mata ketua inon tu perberota alana situasi tikini adalah situasi pandemi idon wangin kan ale udang alana situasi pandemi ini gabe ada alasan ini gabe konstan tu gabe inon patokan tu akka ari namangi hut kan inon wangin alana selaling pandemi ona tong gudang akka perubahan alana memang situasi si patut pau petik kini ngalut dan arung nama jual anak ni pinahan kuna belega-belega indah kan apa harorong mun apa terbatas do dan sini tapi terbatas do kan dorokan dari gua iya kan itu kan nama ngarah lana situasi itu kini do kan itu memang terpaima do habis kini go komunian alidang marnaro berarti sisit do rahala kon alana situasi odang itu imara alusu amang ketua adong dope di hita ya malah temani itu hatta oke di guru nami jo masong suku-sukuku di situasi dan kondisi tanah di perserahan mak jadi mulu para anak daru ibu napasukin ape jono di hita perboru manang udah sah do on ulus sahaon ulus gabion mula gabi mulu hola perboru napasaton dangarong para anak ima sukuku olah perboru napasaton dangarong uluran ni para anak iya mola tema ya oke lama do mola tema nakiningani kan amang udah hudokon mamerek situasi dan kondisi alai molon ngaro si matuana songoni aturanna dia kelaon do buruon mejo dongat tubuh namanian iya asa dong nasongon alini natorasna kan ini nuangin odor ikokna akan nama dongat tubuh ini nuangin tasong kita manuangin aduh guna na horo hita paparan do putara ya silesa bunga siwala turpuk na maroja ku silalahina bulagon kan sisada tato sisada paridaharan sisada boru sisada pakilalan molo peda una torasna kan ada kena torasna ison akai itu manang na misalnya hamu si nomor 3 mak misalnya anak ginon bejo na hitaon salah satu edang na tua-tua nora hitaon itu sa citong nanian masalah sah nai sah do alebe hase songona jagar sikona dong mana na tua-tua ro kada tua-tua manuain tarap ni na tua-tua ro sekarang dong mana tarap na tua-tua ni madongani son unang sisip jadang itu songona mata ketua umumor headon wakilion na sumargane wakilion dan gitu ima kok na asa adong na tua-tua mendampingi na tua-tua ayo katarap anak dong asa apple to apple ma molo pedo pina toras na dapat na kana dong na toras na isono kan ino ayo dong na dawi na toras na pagi tubuh doi painudukan sekoluluan na do na jonok tu lingkungan ni kadang do penguatan merasa ada penguatan kadang do menurut paninun berjabuta sama-sama peparan silalah hidang bersedadan nah orang semua main ate tersungguh ini memang udah mau taringon sah nai ya sah ada ku sah nai non lawan nai te suman nai do ate
Mulai tema arong depe. Dia dulu. Mana harus nomor tulu. Harus marpuha mo sesi nomor tulu ya teh. Soalnya amang ketua ada nami. Oh, amang udah. Molo hasatan ni ulos mula gabion. Oh, Holan harap pertama itu mang na. Iya. Bo itu selanjutnya nilai. Iya, boleh ate. Jadi Somal nada. Kan Somal. Ada orang nasa Somal. Somal lah tu anak pertama dong. Nah kita tubuh na perjulu. Ala itu mula gabi. Kan anak na perjulu itu memulai gabi mana? Kan itu kan? Malu anak na sepay dua si nomor tolu mungkin dah bukan ulus mula gabi berwarna. Mana na ulus solo mana na dia main. Dan itu ale Somal lah. Anak pertama, ala memang anak pertama itu mula gabi. Dan mungkin anak kedua mula gabi. Anak kedua namanya. Malu na juli dokon buha baju. Ibu tu hamu do lapatan di buha baju. Pertama sekali natai membuka baju na pataruson ina konei. Maileila do Somal aka ina na buha baju te pataruson buha baju na maileila. Tersoni mai di sini aku buka baju. Perjulu sahali bana membuka bajuna pataruson ima anak konai ate anak sekangan nai ima pultak pagar nai. Tersoni ma amang udah arong depe? Udah nami. Amang udah amani plesi anakin. Dos suku-suku nami. Oh, ay martumo mo si natulun ni paparan ni Opurunggu. Adong suku-sukun amang guru nami. Oh. Pasahat ulus mula gabi. Oh. Contohna mulu adong mahami misalna tolu na markahamaranggi. Allah. Au manap tuna saburu. Allah. Abak kudo tanggikku. Allah. Holan na siya na woddo ulus mula gabi. Iya. Maulo siya nang gikku dohot. Abak ku misalna. Ulosaha do guarna si pasahaton na siya. Buti ma mau lihat Ya. Karena kin opatoran di so di teki acara ulus mula gabion. Kalau sada do ulus pasahaton na. Kalau sada do ima ulus mula gabi sian naturas nih. Molo hahangina molo nakalo naturasna kan hahangina kan termasuk naturasna doi. Itu kan kalau sada do alim molo haduan molo tiki pataro niute ya buhus di mangulusi ulus paropa ala nunga seorang kan itu kan Oh jadi dang adong bem mangalian manang na ulus solong di daong holas sada do ulus itu nama si undang kita batebay ala na holong ni rohana marboro ita ulus sama warni Nah, ala na judul nion pasat ulus mula gabi holas sada do ulus alan adong piga-piga hali ku ida dong namang ulah hosong ni do piga-piga na marhamarang ipasaton ulus tong. Oray hamu. Wah, to harap ko julan dari on atau takas sama medokon. Iya. Dan itu ada detik kini haduan. Nah, mulai kita khususnya di kita para deputar raja silai sambungan si walau terpuk nomor hujak narong di provinsi Banten olah sada do ulus. Ima ulus mula gabe na di pasat ni naturasna tuburuna ate. Mulorong pe misalnya hangina dongat tubuh do Jangan pola mabuan adong do tikini haduan. Jadi unang alana torop balganiro alani torop na gabi asingkan pasaton ulus mula gabion asang giat margugu inat taon di namanagam haruan horas manaro jala horas nani dapoton rai dura takas iboto amang udah punisi liye do inon nok kemang ulahon itu kan amang udah itu kan ya terindah jadi adong dobe Markujo amang guru. oh Jadi bisa dina sopan agaman umpamana nga ipasahat ulus mula gabe ano HP
di sana sopan agama keguguran di mana? Berarti kan meninggal mana Ibortian. Jadi berlaku dobe tu hamil pedua hon di mana ulus mula gabeon manang holos sahali do. Oh ya. Malate. Ya, malate. Dengan do suku-suku ni amang udah opo Grecia, amang udah amani Grecia. Sesahali no dia manukunon alepik suku-suku nyon gak bisa pikiran. Oh, sesahali no dia manukunon ale suku-suku nai gak bisa pikiran. Tohoro tu. Jadi kau nak kini ada di pasar ulus mula gabe kan marpangidoto amat tadebata anggiat margugu inatau di managam haruan saya anggiat hipas naro jala hipas na didapoton ikat pangiduan dri ale sudi na menentukan debatado dan itu di luar ni kemampuan narang perhitungan ni jolma ape mate dibortiam mate dibortiam kan kadang jolma dobe Iya. kan kecuali mau lahir boding dan itu berarti nang masabe nasib namen alang masuk pas orang dan itu jadi mau misalnya do mate dibortian mau anak padua tetap do dilaksanakan ulus mula gabe alana nak kini ngani dang bermula gabe do be dang sau sudah do alana unga moding dibortian dan itu itu tersoni mara indaro aku na wihualusi ate anong tabam mo udah Pas deh. itu kan Berarti dua hal ini mana iya nasib namanya natutuai iya pasal ulus mula gabe. iya Karena mengenal dulu kan Pada gaman. gabe kan iya oh ya ama udah oh Masa ulus mula gabi. lo Ay molo na biasa molo tersongi gitarra. Magbusuri maray ko. ya mabusuri salah satu mabusuri Jadi nakini do gurui holo anak pertama. Holo anak pertama do sepasahaton ulus mula gabe iya Jadi arong do bereng setiap anak na seorang hingga pamatan matangna. di baru naon tetap Romat dapat toborngon Iya. tutu anak. Iya. Jadi nama warna. iya jadi mau lihat Mak holan itu ama udah ya mau lihat Mak jadi sesuai dengan judul di Siulau non kan ulus mula gabi berarti itu anak pertama ai marmula gabi mah bana anak siak anak na parjulur seorang umma mula ni bana gabi itu mula gabi marmulai mah bana gabi dah gitu oke molo seorang mesti anak paduahon toluhon popaton dan seterusnya so kami sia dan gitu tetap doro hula-hulana aledang didokon ulus mula gabe bodoh didokon pasahat pagar ada nusong ni istilah-istilah kearifan lokal mana kearifan di marga nah jelas dan didokon pasahat ulus mula gabe marang na holan pasahat ulus mon marang na dia maguarni no dang ido alay dan didokon ulus mula gabe alana nunga anak na paduahon patuluhon do seterusnya tetap di alay unang didokon ulus mula gabe marang na dong istilah son di daerah sada-sada luar didokon pasahat to pagar inna dan gitu pagar artinya ipagari baru naon asanggiat dau akka abat-abat mergugu pamatangna hipas naro jala hipas na didapoton itu tujuan dinon holan istilah itu mungkin ra adong akka istilah-istilah kearifan lokal ate itu mau masalah ro ya wajib karena kin ulus mula gabe songon suku-suku ni abang udah opok resar holan tu anak na siak kangani itu alana itu mulai gabe mana alana di pasar ulus pangiring manang ulus bintang maratut mangiring anak mangiring boru mengatur anak mengatur boru itu arti ninon ate
Palai, molo pemar pangiduan misalnya boruinon. Ulo sama lek kamu omak dok bapain na leron na naungimay. Ay nga pangiduan. Mungkin ra pangiduan na di danak na di bortian ido ino. Dan pangiduan na ate na purba na dui. Dan pinoto ate. Tarsong ni maray na rawak ate. Ina marate. Ase ra nga tarsong na atus sita na perjulo na perlu si odol honor nami di son tatanan pelaksanaan na itu panggula honor na itu dan itu padua hom mese ima ulos na naik si pasatu tak unang salah patulu hom mese akka guar ne malonunga mulai mardengga daging di dokoma manggora pamuro mana makuti hunik molonunga di boto si hatoropan maramur 3 bulan usia kandungani di dokoma makuti pagar molo onom 7 bulan di dokoma managam haroan managam mengharap menanti hidukan haroan nanengro idon molo bawa di dokoma si ucok molo boru di dokoma si butet tasongoni mara ate mulai ate madi hita marsangak ma tuhata marsangak ma uputara jasile sabungan marsangak ma anak kita peparando putara jasile sabungan si walu turpuk namar haujatu silalahina bolang horas ma horas